Ka untuk pembangunan TPA denyo kita Karanoi ionan la TPA di dalam pembangunan de nampaknya. Aku lagi starlet lah denyo channel karena sudah iyo ay mulanya tu. Dan sudah nanio ay mulanya tu de kita nanio di malam nantu. Sebagai nanio ay sponsornya iyo de pado malam nanku. Ya itu tuang pula imam sidi iyo mak makai si kacoma tu. Badunan niola denyo bana jo ungku malin denyo mudo. Iyo ay sabana de badago iyo ay sabana de nyojenggo. Sebagai niola de perintis iyo tepe ala denyo kito. Supaya naniola na tepe anak rancana nio bamego-mego. Kalau iyo nande jalannya beliau iyo ay nan baduo sampai iyo keluar kota iyo ne manurui de kabanyo iyo mambau lah denyo proposal iyo kapado perantau kito sampai lah denyo tangga kenal pot putola imam kito. Tuan pula imam sidi memang kalau nala dikiro di soal untuk yo proposal beliau nanio nala juaro. Karena ialah imam sidi kan sudah iyo ay mulanya tu memang iyo nande ta sohor iyo sampai ke mano-mano. Walau di dalam nande daerah luar daerah ta sohor juo. Kalau masuk dari jalan tol tangga nelpot lah utunan ko. Itu lainnya banalah jo kalau dikiro. Lade bagi itulah perjuangan dari buya lagu ya kita. Mudahan iyo nyobana iyo lai tuanku kita. Demi iyo lai narancak lai tepi alai nyo kita. Ladi balas ladi Allah la jo pahlo bali pe gando. Dikabulkan Tuhan dan kutukannya jadi kenyataan. Ridho ilahi karena ridhonya, murka ilahi karena murkanya. Adalah jadil rasulnya dari kami badu dari yoto pentinggalan. Barilah devanamu, Nilai tolong adalah sambung adalah sasudanyo ikonan laju bual naranca jola gunan nasero atau lade jola zuhal Siran tak lade nyokudo ajo dilade nyokur ya kan jadi Pintar ko boleh lade kanda babari ba lain apa murah lade razaki hidup dalam lade beramal ko matina suci lagi badal ka Tuhan tali batali ko tadinya to lalai bagara pulo tentunya kami ka bagara pulo.
apa maknya sepi dalam kesendiriannya. Karananya sepi, mangko balagolah sifatnya nan dua, atau berdumpalah sifat jamal dan sifat jalal. Saratu mangato Allah akan kalimah kun, kudrat dan iradat ko balago. Diambil dari bapak batu buah-buah adik guru-guru awak. Kau marah kena paham supaya nak tentu doa sia dan kita dan sebenarnya. Nah, kudarai dan iradat. Kudarai Allah, iradat Allah diibaratkan sebuah batu pak bu. Tuhan kita Nabi Muhammad, penghulu kita wahai sahabat atolah saudara, assalamualaikum anang kedalan sidang. Nan mulanya kami orang baru datang didapati musaji lapan wadah orang. Segala lampu sudah kepasang, segala lanti langit sudah terkambang. Kira ilangi
lah sudah tarantang ni niat jo mama lah pada batenggang mana 6 rupiah cara tojo janang maisi cara no sira jo pinang tambah lagi timba kau joroko ko ada penanti lah sedang elo duduk ala baropo makalah basanto sagalo si pinonton na talabihan o baraso kamananga di bunina nelo di sikola kami mangkonyo sansai kana bagaji ada de kami tak pandai di sikola lamu ada rapakan sabadum nagari ada balai-balai terpegang di pengulu mantiyo pagawan di sikola kami mangkonyo rumi kana mengaji cara alimu tauhid di sikola lamun sebelum madu saji tak pegang de imam bila jokati anta ko kacino menjual pinjai anta ko manuku garam kalawi anta ko ado untuk tasapi dalam lubang jarum pinjai sabuanyo lagi nak dalam sidang aku lagi kita berada di tanah Minang kusilaunya kami diumpamakan orang sabuanyo lagi pasan pangarang ko jauh berjalan lah banyak dipandang panjang muka suya diri dari malam sekarang dari jauh tamulah datang dari daki labai pun sekarang laba duyun kamu saji nang gadang anda manangakan curito salawat ulang antaronyo kami lalu pasang pandang Arjuna joto pasinggala ko silawai kami diumpamakan orang umpamu balainyo kota padang panjang balainyo rami pagi jo patang ba ibarat dendi jo koreta loyang nyampang ko ado kawan nama numpang biar kapai walau kapulang naba beni rancak naba kuro bujang kusian na mata lari nak kancang tapi de kami untuk nyomalang bendi nyuburu kuro patapi lari mana ku de penyakit nyomalang obai itu lanan malang iyo di sekarang dengan bismillah
Kita menggoda permalanyo kami Laka menyambut Kurito Kahang menyambut Dan lebih tua Ialah di mukoba Asabu Ialah tetapi dengan lai sabalung Ialah disambut Kurito Sabalum adalah kami hisabu Apa-apa sih Hingga Ialah kalah biar dengan lai dahulu Iwai mafadi Di pintu kehadirin adalah jauh hadiran Allah kapino tonoba Asabu Bapak walina gari 60 para Atamu Mereka bapak ande wali korong seorang coba Aduh Lai jo mama Allah kapanguludan Arado Cacara dia tahu pandai Dia lagi cando Okiyo Lai kalim jo ulama Allah orang asai Tiga mo onde kabundo Nahenjokan duang sarato peka Akanyo Jope muda jope mudi Allah generasi Imudo onde kapado panitia para halatan Anakku Kapadu pengurus musaji Basarato jaja Aranyo iyo salam istimewa lah dikarenakan Dan kita Dekarekan adalah denyo kami Ena samo tukang ajuh Orito lah dikapanah lah de arjuna lah urabari Inamu Yodelai sambut nala salah Allah dari kami Aduh dari kopang Yodelai singgala Yolah sekarang Yodelai nyolako Oh ilallah Sila coba sola dia mulai Tagati siri pina Ladina lama curan nur Nabi Allah Allahu Akbar Antara ya antara ya Antara ya antara ya Antara Allah ya abana abana ya abana abana ya abana ya abana
nande ulah ladnyo ameh de kamiti imbago jelai lagu nala kurang lai buata aduh tapi elo lai dagar kanala di malam te ekara laina kami tubuh jualai agasa ajama samin tarola de maru kore kana kami ga sabata samin tarola ka tu de lai ado talua lan ko adu lan ko wahnyo la de nalla de elo la timba kabasana di si pinonton mamanda ola ada pelai pidoma sambil membaca la balu ilan tarpega sambil menuai yo manta pe bilala dia menalla pulihan di paru ilakanya aku kabasana di pinonton la de mamanda ni kasih dalam pengajian tentukan dia rakaku Edekano pengajian penjangan kita penjangan sekali lagi bidang agama agama lan Islam lan dan lai agama kita Inilah suruh de jota galaikan ado di dalamnya kita lakama amalkan saja bagi umat Nabi Islam nan ado di dunia nanto para karon la sembahyang baca ladikaran mulai sembahyang memang tiang lari agama la siapa nan sembahyang menegakkan agamonyo wahai iyo saudaro ayandai lana iyo dan tolan jokalau da iyo nyo sungguh oh sayang lagi tu di badan nilai patuhi la iyo sembahyang kaki tolai rusuhkan nanti akan la iyo nyo sikit pikiran nyo kurang oh indah lada iyo mangapun oh indah lada iyo beruang Delai asalai tentu dipaham sembahyang nilai keping lada iyo dicari untuk la iyo nyo kurang oh elo la iyo la tampu nilai jalan la iyo nantang nilai jalan la iyo nanurui karena dolai terbantah nilai kiri la iyo jo kanan oh indah la iyo simpan ia pula na iyo manampu tahan pula iyo lah menang Delai anggan la iyo manampu oh tentu nala malam hati lana iyo nyo jalan wahai la iyo sahabat oh iyo namula rukun saratul la iyo jo sarat siapa la iyo manampu tentu la iyo salaman Delai anggan la iyo manampu nilai tentu la iyo la sase kebanyakan lada iyo nyo umat dimasul lada iyo sekarang oka ini ada iyo kamudi malenggang lanyo lenggang mencari lada iyo napatu
Iparu la iyo nakalnya dari bulu la iyo nyopadi la sampai la iyo nyopatah la iyo tete la sampai la iyo gada la sampai la iyo tuo dipandang ladanya orang putih lana iyo kapalo ayun tun lana iyo lah malah sekali la iyo pun tidak babue la iyo sembahyang dengan itu la iyo lah sanai ay bodoh lana iyo nyo kembali la iyo nyo buja nyo sangko la dua kali dunia lai tak kembali hanyo lai sekali ai muju lanjo malam umpamo la iyo malemba urusan la iyo jogida lai matium la iyo malatu tak dapat iyo nandi ulang nanjo kalau la iyo nyokanai oh bare la iyo manyana tetapi la iyo ko indah jawab pula na iyo katinggal ninyo tangan larinyo ampo babali arinyo pulang pikiri lainyo banang oh ay la sudaro bila hidup manusia oh dengan lada iyo agamu belai hidup la iyo binatang juna pasu la iyo nyo sajo belai kita iyo manusia ay sudah lada iyo lah nyatu lato indah la iyo sembahyang di wakatu la iyo nalimo la manusia laino apo onamo lanyo kito nene guli nandi chali o chino jo bulando le sangai la iyo kuwainyo memegang la iyo agamo agamo hurang kafir di kaum iyo le bulano lama nyambang la iyo nyo api oh atau la iyo baralo lelaki to hai la Islam oh sudah la iyo la tantu ko indah la sembahyang ini mo la wakatu siang lainyo ako onamo lainyo itu lebar namo manusia denyo ragu ke dalam lainyo narako oh badan lainyo taburu menjadilah iyo nyo abu la pikiri la iyo nyo bana oh hai la iyo dun sana hidup nala di dunia
tu lai kalama mana tunggu lai kasadang ayame dan jopera basuko lai ojo suko ogala lai ojo ana oleh sembahyang sekali lana iyo pun indah delai itu lai olah orang nan bingung lada iyo nyobongan kalau hai nanyo mati karena aku lai tak campak api lade mamandang bagala lai jogala pikiri lade nyobana dimasola sekarang janji babu sembayang konan di bulan kandakan ya rodiana balung dada karo bajanji iyo nyawa malaya menarkan narakon deh badan bapangga lanjut dagi yang saratullah pikiri mana wahai saudara ada pun kasih oyo sampai laparakaro satu-satunya alari para tamu kasih lai kapado harato nilai kedua kasih katam tenonako kasih lai katulan saudara lai ka ampe kasih ka amal dan iman saudara wiyo ayandai dan tolak kasih kaharaton kami kabarkan samin taruma aku nani makan lupai iyo tibo dirangkungan tonela putui di sana dokayo kasih nani tampenola delayan tabak mano nanti tampilah layan tahbak mano nganjo kalau kasih katolan sabar ya bila gitu lah sampai wafat datang tamunya ondeh lan kau jirabat ma'ai kita lai kalau banglahan kadangnya kita lai kalau banglahan nilai kuwa yang timbul iyo tala cinta ruhlan lai kasih latama nanjo kalau kasih ka amal dan iman lagi dalam kubur nenek menjadi kawan hanyo malaikat hanyo malapekan menanti kiamat oh didatang ladakan Tuhan hari kiamat kalau tiba tambal itu yola ke basugiro tambal iman itu laki sugiro menjawab tanya apa nanti bo melampau titian hanyo paliharo siotol mustaqim lain namo titianyo selamat iyo nyobadan umat wasaruko Tanya iyo kan umat di zaman kini bala pia bana mencari piti nyo kanalan lagi dui kamati nyo sangko salang nak kembali nyawa
Apo putih nan jo apo diganti. Apo bilo iyo nyoki to la sampai nyo mati. Ketingo wala iyo nyo sajo o kaparang bari. Dainan putih indah baragi. Ketingo walai sajo lalai indah balabia. Haratonan banyak sangketonan bulir. Awak nan payah kurang nan bulir. Dari soal pengajian sekian diadi. Sekian iyo dahulu Dari kami berdua, dari topan singgalan sekarang nangku sebagai sambungan iyo nang putui cako. Putui pasambungan ada pasaran biaso dia dainan biaso limbago. Iyo ada jodenan nusa, Iyo pusakola denan lamo. Bajamatan iyo ladenyo basilainan iyo bajalan rayo. Batatian iyo nandenyo mandilai barumah nandenyo tanggo. Sampai iyo nalla sekarang lainan iyo bapakai jo. Menjadi yo tirunan la tola dan de kitonan iyo la de basamo. Odenan wahayo de sahabat. Iyo ditola la sudaro. Kini baana karanca. Bayo bananan kaelonyo. Bayo banana kasana. Asa jua di dalam kiro-kiro. Ditumpangkan niyo karekan kita. Ditumpangkan niyo ladenyo bana karekanan dulu mengambang curito. Ya itu Mister Pana Arjuna, hai orang bario de namonyo. Karano kato mukodimah itu yo junan kanibaco. Sebagai naniyo nalla si poko si pangkadun sana landi siko. Sebagai iyo la tuan rumah iyo ay ditampik lenyonanko. Nama jadi iyo de tamunyo. Olehkannya sudah mulanya to. Itu panan singgalang iyo di dalam bakarajo. Nanda tayo dari nala singgalang kami yo kini nala tibo. Kalau sifat nala de ambo mungkin dari subarangnya. Memang asyangan denyo lai de masana kaila nama samo. Karena nona niola denyo ambo bakate pedi bubu anangku. Ya itu KTP lanyo iyo di nagari iyo lagu anangko. Oleh nanio begitu banajo kalau iyo la dikiro. Memang begitu nandenyo bana iyo ay Allah nalako nyato. Ay manona nio si hadiri. Ay tinonton niyo labasamo. Adona duona jauh dari lokasi acara gitu. Nan masinan niyo la de barado di rumah masyangan de masyanyo. Odenan pacape nela datang iyo sugiro bolah tibo. Karano acara nan masina oi Allah nan niyo la de bamulo. Adenan maola denyo ana bau minan tujuh kepiang saraji bahelo. Karano nan niyo la panitia kan ado tujuan atau singajo. Karano nan mayo mamalin naja. Sudah mulanya to. Mungkin akan yo de malelang iyo sa sudah denyo iko. Ya itu mamula denyo dana untuk musaji lagi tojo. Mungkin niyo la
deka untuk pembangunan TPA denyo kita. Karena ionan la TPA di dalam pembangunan de nampaknya. Aku lagi starlet lah denyo channel karena sudah iyo ay mulanya tu. Dan sudah nanio ay mulanya tu de kita nanio di malam nantu. Sebagai nanio ay sponsornya iyo de pado malam nanku. Ya itu tuang pula imam sidi iyo memakai si kacoma tu. Padunan niyo la denyo bana jo ungku malin denyo mudo. Iyo ay sabana de batago, iyo ay sabana de nyojenggo. Sebagai niyo la de perintis iyo tepe ala denyo kito. Supaya niyo la tepe anak rancana niyo bamego-mego. Kalau iyo nande jalannya baliau iyo ay nan baduo. Sampai iyo keluar kota iyo ne manuru ide kabanyo. Iyo mambau la denyo proposal iyo kapado perantau kito. Sampai la denyo tangga kenel pot utola imam kito. Kalau tuan pula imam sidi memang kalau nala dikiro di soal untuk yo proposal baliau nanio nala juaro. Karena yala imam sidi kan sudah iyo ay mulanya tu. Memang iyo nande ta sohor iyo sampai ke mano-mano. Walau di dalam nande daerah luar daerah ta sohor juo. Kalau masuk lah di jalan tol tanggak nelpot lah utunan ko. Itu lainnya banalah jo kalau dikiro. Lah di bagi itulah perjuangan dari buya lah buya kita. Mudahan iyo nyobana iyo lai tuan ku kita. Demi iyo lai narancak lai tepi alai nyo kita. Ladi balas ladi Allah la jo pahlo balipi gando. Kalau di malam nyo kini mamalin naca ko babiso. Iyo lai babiso bana bakato iyo mama kita. Kalau lai ado biso banyak kepeng tak kumpul baiko. Samo kita lai nyo calia iyo lai salah sudah iko. Tapi kalau lai sakit mungkin lah hilang bisonya. Lai itu lah nyo faktor iyo akan ada umurnya. Dan ado lai bersabak lah dengan ado lah bakarano. Lai ado bakarano lah jo kalau lah dikiro. Karena beliau lah acuh lah dekat handur yang nyonan ko. Bagi tu lai nyoba nama nur ika babarito nyo. Lah baritan lah ke handur yang debak kato pazal kita. Iyo lah nyoba nama malina jakal lah dikiro. Lah itulah wejangan. Allah ini ba'ala dakaran ja'alan lah ba'ala ka elok nyoba. Iyo lah kanyalang lah kasajwa di dalam dado. Nilai tentu kan dihibur. Sapata jodoh. Jo irama laiku sudah bernafas kan lade agamo. Irama lah pada pasir kosi takkan jadi jual. Subhanallah maha suci Allah. Alhamdulillah lade puji bagi Allah. Subhanallah maha suci Allah. Alhamdulillah puji bagi Allah. Allahu Akbar Allah maha besar. Allahu Akbar Allah maha besar. Subhanallah maha suci Allah. Alhamdulillah lan puji bagi Allah. Subhanallah maha suci Allah. Alhamdulillah lan puji bagi Allah. Allahu Akbar Allah maha besar. Allahu Akbar Allah maha besar. Kepada Allah kami menyembah.
kepada Allah kami meminta, kepada Allah kita berdoa, kepada Allah kita memuja. La syarikalah, tiada sekutu bagi Allah. Subhanallah, Maha Suci Allah. Alhamdulillah, puji bagi Allah. Subhanallah, Maha Suci Allah. Alhamdulillah, puji bagi Allah. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Kepada Allah kita berserah, kepada Allah kita berdoa, kepada Allah kita meminta, kepada Allah kita menyembah. La syarikalah, tiada sekutu bagi Allah. La syarikalah, tiada sekutu bagi Allah. Subhanallah, Maha Suci Allah. Alhamdulillah, lana puji bagi Allah. Subhanallah, Maha Suci Allah. Alhamdulillah, puji bagi Allah. Itulah bunyinya lan dilangkah para tamu, sebagai hiburan dari kami nan berdua. Kupiran tangan semua panjang kok mamalin lanyo marabu. Karena iyo lema malin nado acara sudah iko. Ini yo kamale langanan di mukulai basamu. Mari kita basamu kan iyo lah di malam nangko. Jadi yo lai rasunyo lan lai buwe la samintaro. Lai joko dari kami lah jadi iyo rasunyo. Kini mari tu kana itu nanti sambil lebakan alba irama lainyo juo. Irama irama delai tu ku alago tambahnya. Salamu hidup di dunia nanku. Dosulah banyak lah tapabuwe, dosulah banyak tapabuwe. Disuruh inyo antika, nandita inyo lakarajokan, nandita inyo lakarajokan. Indah Tuhan lama ampuni, bagulu wang badan masuk neraka. Pintu tobat masih terbuka, Tuhan penyayanglah hamba-Nya. Anak kandung sibiran tulang, rajin menuntui ilmu agama. Untuk menolak godaan setan. Oi di bulan Ramadan iyo berpuasa lalayo. Anak ko pendala umur ayanyo mane, janji ko ina dapat ditabuhkan. Mohon kepada Tuhan kuasa. Ayah jo bundona doakan you. Hidup di dunia nanku, dosulah banyak lah tapabuwe, dosulah banyak tapabuwe. Disuruh ada inyo antika, nandita inyo lakarajokan, nandita inyo karajokan. Indah Tuhan lah maha ampuni, bagulu abad
pintu tobat masih terbuka. Oh Tuhan kuasa, sampai meminta kita. Ayo ke Tuhan, sampai meminta. Totiran tangan namu panjang namu nyoba jelo jelo. Yo manina la punan tibo. Kaki Allah la bojongan de dua iyo batelo. Yo bagi dunia banala sekarang la de nyonan to. Nelai bari tu kanakan gitu. la kapana Arjuna arang bari banamu. Tolonglah sambung bahasa sudaiko. Jabuaran cajola gunan sero atau jola gulai sirantanyo kudo. Jauhin kurialaikan jadi duo. Di mana kasanang pinonton bahasamu. Hai manusia, hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu. darah dagingmu dari air ew-ewnya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Hai manusia, hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu. darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Ibumu dikabulkan Tuhan dan kutukannya jadi kenyataan. Ridho ilahi karena ridhonya, murka ilahi karena murkanya. Bila kau patuh pada rajamu, lebih patuhlah pada ibumu. Bila kau sayang pada binimu, lebih sayanglah pada ibumu. Hanya gunung tempat kau meminta, Hutan tuntuang tempat kau memuja. bukannya kubun tempat kau menghibah, bukan kuburan tempat memohon doa. Tiada keramat yang ampuh di dunia selain dari doa ibumu juga. Jadi rasanya dari kami badu dari yoto pentinggalan. Marilah rebanamu Nelai tolong lada sambung lada sasudanyo iko lalu laju buah lanaran cajol lagunan nasero atau lada jolagu Siran tak lada nyokudo jauh lada nyokur ya kan jadi pintar ko boleh lada kanda babari ba mulai nak panjang hidup dalam lada beramal ko mati na suci lalu lagi badal kata
Tuhan tali batali Aku tadinya tu lalai bagara pulo tentunya kami kabagara pulo gara-gara yang dibuat untuk orang berumah tangga karena dopi tuanyo di kami badu akan dama malina takkan dopi tuanyo dengar banala kami panyato Lesi makan manasanya tonyo Kape di sekolah ya di sekolah Singgalana jomarapi dalam daerah Padang Panjang laki tak kuyo bini Ona sampai sudah menengah selawai dulang